Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphuli ke asizuwenza amemade, sizawungena nje kulo mdlalo eKaizer Chiefs kunye neqela leChippa United bungo-3 baphulaphuli. Akho nto ingako siza kuyithetha, into ebalulekileyo into yokubana ke iKaizer Chiefs iye kulaa mdlalo izazi into yokubana izawuhleli phaa kunumber 3 ayigungqa ithini. Eyona tim ibidinga amanqaku amathathu phaa ibikwayiChippa United ebidinga u3 points izokwazi into yokubana ke ihlale kwindawo ebanzi. Ngenene nangenyaniso ke Chilli Boys mfumele ku3 points ke sazihalalisela abafana bathela noko bathe tyeshe baqaqa phaa ezembeni. Akho nto ingako ke baphulaphula masithe xa sijonga starting lineup seqela leKaizer Chiefs bekubonakala abafana badala into yokubana ke banikeza ichansi kwii-players ke bekangezidlala ingakumbi ezintwananyana zincinci, ngoba ke uqala phaa kumfana lebesezipalini ukuphuma ke ukuya phaa ke kooBatman ukuya phaa ke koVelebhai, bonke abafananyana abancinci ohlongwane iKaizer Chiefs phaa ibizama ke ukunikeza bona ichansi. Into ebalulekileyo ke ngulo mfana kwaLebogang Mabuya, umfana omdala, simuthulela umnqwazi umfana omdala. Imidfielder la mfana uyiphiwe, uyayikhontrola. Endicinga into yokubana ke uHugo Broos before amkhiqe kwesi squad kuzamela acingisise laa ndodanyana nayo bokumele beyahamba ibheke phaa kwiWorld Cup. Noko esazekutheni sebalebogang Mabuye mhle kakhulu madoda, nanamhlanje besenza izinto zenzeke phaa kulo mdlalo namhlanje. uBatman umfana omdala kubonakala imizamo yakhe, kodwa kakange iye kuphi kusashota phaa naphaa. Umfana omdala ke siyaqonda into yokubana ke ngumcimbi we-game time. uVelebhai uzame kakhulu umfana omdala phaa first half basontsulisa ii-defenders phaa zeChippa United, kodwa ke ekugqibeleni akho nto ithe yabe iyenzeka. Naye kumfana omdala phaa nge-second half waphuma ke. Nje iKaizer Chiefs ke baphulaphuli ke akho nto ingako eyenzileyo kulaa mdlalo, ngoba abafana abadala bebesebezazi into yokubana phaa kunumber 3 bahleli. Babethiwe ke bebethwa phaa iChippa United, abafana abadala ibabetha phaa ngo-1-0. Iqela leChippa United ke nalo belizabalaza into yokubana likwazi ukusinda phaa kwela zembe. Iphelile ke iligi ke baphulaphuli ke namhlanje. Sicinga into yokubana sizawulindela iindaba zokubana iKaizer Chiefs yenza kanjani ngabaqeqeshi, yenza kanjani ngee-players ezihambayo. Nantso ke ngoku into ekumele ngoku siyilindele. Emveni koko sizawulindela ukumenyezelwa ke abafana phaa nge-27 ebheka phaa kwiWorld Cup. Emveni kweWorld Cup sijonge iKaizer Chiefs ke into yokubana ihambe njani kwi-pre-season abafana abadala. Injalo nje kuphela baphulaphuli ke siyaziguqa siyazikhothamisa iindaba zale season ke namhlanje. Iphela ngasizini baphulaphuli. Ningake ningene ke nitsho nento yokubana niva njani. Ningakhohlwa usubscribe kule channel kuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.